Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab tuaj rau saum huab cua xyoo hnub tim 15 lub 7 hli ntuj xyoo 2025. Caw tag nrho cov niam cov txiv thiab tsoom me phooj ywg nej los koom kuv thiab kuv tuaj rau saum huab cua no kuv yuav rov qab tuaj tham txog tus nus Tsheej Muas thiab tus niam hluas Nkauj Ntxawm. Uas lub sij hawm tag los ntawd ces nws kuj tau tias hais ib co lus txog rau ntawm uas Tsheej Muas tus poj niam na, ces lub sij hawm no Tsheej Muas kuj tau tawm tuaj teb ib sob lus yam muaj ceem kawg nkaus li thiab. Ib pliag kuv mam muab tso rau peb mloog ua ke. Ua ntej tshaj plaws no kuv kuj thov txim rau Tsheej Muas thiab thov txim rau Nkauj Ntxawm thiab na. Nyob li ntawm uas Tsheej Muas ces nws kuj tau hais ib co lus ua ntej li kuv twb muab tso rau peb tau hnov ntawd lawm, ces thiaj ua rau Nkauj Ntxawm kub kawg nkaus li, twb vim yog hais tias Nkauj Ntxawm tus hluas nraug tus poj niam mas kuj yog Tsheej Muas lawv ib tug nkauj tus muam thiab. Ces txawm yog tsis noj ib lub mis los yog peb ib xeem ces yeej mob mob siab kawg nkaus li. Ces nws thiaj li tau uas tuaj teb ib co lus ntawd ces ua rau Nkauj Ntxawm thiaj tau rov qab teb tuaj, ces nws thiaj tseem hais txog rau Tsheej Muas tus poj niam hais tias tib tug niag sej muag ceev thiab lub niag qhov ncauj chom ceev cuag niag npua teb no thiab ces lub sij hawm no kuv pom tau tias nyob rau saum huab cua, tus nus Tsheej Muas thiaj tau rov qab tawm tuaj teb tuaj hais txog hais tias nkawd thiab Nkauj Ntxawm ne muab coj los sib piv, xws li tias lawv peb tug ntawm no, Nkauj Ntxawm tus hluas nraug tus poj niam los rau ntawm uas Tsheej Muas tus poj niam thiab Nkauj Ntxawm lawv peb tug no es leej twg yuav yog tus zoo, leej twg yog tus phem, thiab yuav muab coj los tso rau saum no es nej mam li muab coj los txiav txim no los mas yom. Ces nyob li ntawm uas tus nus Tsheej Muas nws kuj tau tias yuav muab tso rau saum tiv tod es sawv daws mam txiav txim no na. Ces peb ua neej nyob yeej yog li ntawd thiab. Peb cov lus peb hais, thaum koj hais mob kuv ces kuv yuav hais mob koj. Ua li kuv twb muab hais rau peb lawm uas zoo nkaus li peb sib twv khiav no los mas. Yog koj tau ntej lawm ces kuv yuav khiav kav tiag kom kuv tau koj ntej ntag. Ces tus tod los yuav khiav kav tiag kom tau peb ntej thiab no ces peb cov lus hais los kuj ib yam li ntawd. Koj hais mob kuv lawm ces kuv yuav hais kom mob koj dua. Yog koj hais mob kuv lawm ces kuv yuav hais kom mob tus tod thiab. Ces peb txoj kev hais lus mas nws mus li ntawd. Yog hais tias peb hais zoo no mas luag xij hais tias qab tsua hais zoo qaum tsua teb zoo, qab tsua hais phem qaum tsua teb phem no ces li ntawd na. Peb ua neej nyob no mas muaj ib co koj hais lus zoo mas lawv cia li hais koj cov lus zoo thiab, tab muaj ib co ces koj hais phem ces lawv haj yam cuab phem rau koj. Ces thaum cuab mus cuab tuaj ntau mus ntau tuaj los ces tau ib plag coob coob thiab ib plag ntau ntau kawg nkaus. Ces koj tau koj zaj yog, kuv tau kuv zaj yog. Txog rau thaum kawg ces txawm yog peb mus sib ntsib ntsej ntsib muag los ib tug twb tsis muaj kaum muag tig saib ib tug, twb vim yog peb cov kev uas hais lus rau saum huab cua. Tsis tas li ntawd, Nkauj Ntxawm nws tau chim chim siab kawg nkaus rau nws tus hluas nraug. Nws kuj tau tham txog ib qho hais tias nws tus hluas nraug tawm tuaj rau saum huab cua, mas tus hluas nraug kuj hais tias twb vim yog nws mus thab tus hluas nraug es tus hluas nraug mas twb tsis tau thab nws, tab kuv hais tias txiv neej no mas xuaj ntau mas lawv thab peb xwb na, peb poj niam mas peb tsis tshua lam thab txiv neej os. Tab sis qhov no kuv kuj ho muab hais me ntsis los txog rau ntawm Nkauj Ntxawm hais tias peb ua neej nyob ib yam li hais uas yog lawv tus poj niam thiab yog peb, thaum peb sawv daws ob leeg dhia dej lawm ces lawv yeej yuav npo lawv tus poj niam, lawv yeej tsis npo peb na. Es txij no mus ces tsuas yog ua ib txoj kev kawm, ib txoj kev paub nyob rau ntawm peb kom peb thim xav paub ntse mus rau yav tom ntej, es peb txhob yuam kev zoo li qub, txhob mus raug dag li qub lawm na. Es dag los dag deev xwb es txhob dag muaj muaj siab es yus lub siab lub ntsws thiaj tsis mob, thiaj tsis ua lub rwj lub aws ncus ncuj nco nyob rau hauv, thiaj tsis raug luag tej cem cem. Ces nyob rau ntawm qhov no, caw kuv cov niam cov txiv nej los nrog kuv es kuv muab tus nus Tsheej Muas cov lus tso me ntsis ntawm no rau peb mloog tso es kuv thov txim rau koj thiab na tus nus Tsheej Muas yom, thiab kuv kuj thov txim rau niam hluas Nkauj Ntxawm uas kuv muab neb cov lus coj los tso me ntsis ntawm no ua pov thawj rau cov niam cov txiv peb mloog ua ke tso. Ces qhov muag dlig no, koj tus ces tuaj tus xij muag qis qhov muag o npawv ho tawv ncauj ntxeev leeg cuag tawv ncauj npua teb xwb, koj nyiam tuaj tsawm tias kuv tsis zoo. Tsheej Muas, ib tsam ces lwj ces tsis muaj tshuaj khu tau ces ho tuag, ib tsam ces tso rov tso rais tsoob tau lub qub pim xwb ces ho tsis muaj ib lub pim koj tsoob ntxiv los koj nyiam tas tus neeg kws pum kuv zoo ces yog qhov muag dlig no. Koj tus ces tuaj tus xij muag qis qhov muag o npawv ho tawv ncauj ntxeev leeg cuag tawv ncauj npua teb xwb, koj nyiam tuaj tsawm tias kuv tsis zoo. Tsheej Muas, kav tsij siv tsoob pim tag xwb khib khib kuv tsam ces lwj os. Tsam koj sau kuv txuj kev txom nyem koj nplua nuj txaus lawm koj tsuj peb tag zoo nrho li tsam koj rov qab pluag khaws kuv txuj kev kuv ho nyob koj qeb nplua nuj ces kuv ho tsuj koj. Hov yog yog, ntuj li ntuj. Nkauj Ntxawm Faj, ua cas tag kuv mam pom koj zaj video no es kuv yuav zoo luag ua luaj li lauj. Kuv pom koj zaj video no tag ces kuv luag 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 tav no, kuv mam li nco rov qab los teb koj. Ua tib zoo noog na. Kev sib cav sib ceg los tsuas yog koj thiab kuv xwb, tsis cuam tshuam dab tsi txog kuv tus poj niam. Tab sis hnub no koj twb muaj peev xwm los muab kuv poj niam thuam npaum ub npaum no lawm ces kuv yuav muab kuv tus poj niam thiab koj coj los tso tib si ntawm no cia ntiaj teb mam li txiav txim thiab ntiaj teb mam li saib na. Nkauj Ntxawm Faj, nco ntsoov hais tias tawb quav dev uas nyob tom kev, txhua leej txhua tus mus txog leej twg los tib ntu nrov phib no na. Yuav ua cas mus piv tau hais tias ib thooj kub na, ib tawb quav dev tsw ntxhiab tsw lwj nyob tom tej ntug kev, leej twg mus txog los twg twb txav deb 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 mus ntshai nyob tsam tsuj tau zoo li koj ko xwb es txawm yuav mus muab piv tau rau kuv tus niam tsev no los? Kuv tus niam tsev yog ib tug niam tsev teeb cuab, ib tug niam tsev tab cuab tes, ib tug niam tsev tab cuab tab yig, ib tug niam tsev hlub tej me tub me nyuam, hlub lub vaj lub tsev, hlub tus txiv na. Tsis thooj ib yam tus maum xyob txhiaj, tus maum nkais tawb quav dev nyob tom ntug kev zoo li koj ko na. Es koj xav tias koj tseem ceeb heev no los? Ntuj Nkauj Ntxawm, thooj niag txhuas xwb es tseem muab piv rau thooj kub dab tsi na, tsis paub txaj muag los? Koj mas tseem tseem yog dev tiag tiag lauj. Koj tus ntawm ko koj nim cem kuv poj niam hais tias kuv poj niam mas tib tug niag tawv tis ncauj mas ob wv, thom ceeg coo nkaus npua teb. Ntuj, kuv tus poj niam mas txawm zoo nkauj thiab tsis zoo los nws yog ib tug niam tsev teeb cuab, kuv tseem xav nws xav nias nws, kuv tseem xav nrog nws pw. Koj tus maum dev ntawm koj twb tsis hais tias yuav nrog koj pw, nrog koj sib aim sib daj sib deev no. Saib koj dhau kuv lub xov tooj no xwb kuv twb yuav ntuav na. Kuv noov txawm yuav tawv npaum luaj twg los kuv pom kiag koj rau hauv kuv lub xov tooj no xwb ces ntuj, kuv noov tuag kiag li os. Es yuav ua cas koj piv tau kuv tus niam tsev na Nkauj Ntxawm? Ib tug maum dev xyob txhiaj lub qhov ncauj tsw lwj, niag mob uav mob ej zoo li ko xwb es kav mus piv rau kuv tus niam tsev. Luag tias txoj qhov twg khawb qhov ntawd kuj ib tug tib neeg es tus muaj cob muaj kai nrog koj, muaj chawj muaj chim nrog koj ces koj yuav cem li cas cem tau mas. Ib tug neeg twb tsis muaj chawj muaj chim, tsis muaj cob muaj kai dab tsi nrog koj es koj txawm siv yuav mus cem li cas los tau no los? Koj tus maum dev xyob txhiaj ntawm ko na, koj txhob muab piv rau kuv tus poj niam cov tub qaug thiab Nkauj Ntxawm. Kuv hais tiag tiag lauj, sim neej no yog tias koj tseem piv tau kuv tus niam tsev no ib tug rwg ntiv tes me me xwb ces ntshe ntiaj teb twb hais tias Nkauj Ntxawm Faj yog ib tug zoo thiab no. Tab sis tu siab ntau, koj piv tsis tau kuv tus niam tsev ib tug rwg ntiv tes li Nkauj Ntxawm. Tsis hais tus cwj pwm, tsis hais qhov zoo nkauj, tsis hais qhov twg lauj, tag nrho ib puas tsav yam ntawm kuv tus poj niam thiab ntawm koj ces, koj ces piv tsis tau nws ib tug rwg ntiv tes li os. Ib tug pim mob uav mob ka ceeg zoo li koj ko xwb, tus txiv neej twg tuaj los twb muab rau aim, tus txiv neej twg tuaj los muab rau deev ces deev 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 thaum kawg mob uav mob ka ceeg ces mus kho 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 twb yuav luag tuag, twb yuav muaj txoj moo es koj thiaj tsis tuag, koj thiaj rov qab los nyob ntawm ko es zoo li ko xwb es tseem mus kav piv rau kuv tus niam tsev. Ntuj, cov tub qaug kuv thiab os, tawb niag quav dev nyob tom tej ntug kev twb tsis muaj leej twg ntsia. Koj mas koj tseem qia neeg tshaj tawb quav dev thiab Nkauj Ntxawm, tseem muab piv rau kuv tus poj niam. Kuv tus niam tsev mas hais tiag tiag lauj, nyob ntawm txhua leej txhua tus xyov puas zoo tab nyob ntawm kuv mas kuv hais tias ntiaj teb no kuv tus poj niam tus zoo thib ib lawm Nkauj Ntxawm lawm. Yog hais tias koj lam piv tau kuv tus niam tsev me mas ntshe kuv twb yuav sab laj hais tias ntshe koj txom txom nyem ces kuv yuav tuaj yuav koj, kuv yuav tuaj muab koj aim qhov tes thiab ntag no. Tab sis vim koj qia neeg dhau lawm, kuv pom koj hauv TikTok xwb ces kuv noov twb tuag tag lawm. Pab koj tu siab lauj Nkauj Ntxawm lauj. Yus ces yus zoo li tus qav kaws nyob rau hauv av nkag xwb, tsis txhob muab piv rau tus dav ya saum nruab ntug na, kuv hais rau koj na. Koj tus maum dev xyob txhiaj ntawm ko tsis muaj hnub yuav piv tau niam Tsheej Muas tus rwg ntiv tes na. Txhob muab yus piv piv rau, paub txaj muag thiab paub muab iav tsom rau yus lub ntsej muag seb zoo li cas thiab. Ib tug niag maum dev me cab zoo li koj ko xwb, tseem yuav kav piv rau kuv tus niam tsev cov tub qaug thiab Nkauj Ntxawm. Ho hais txog ntawm peb tus muam Zeb Muas na, kuv hais rau koj lauj, thaum tus txiv tuaj muab koj aim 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 aim, thaum kawg tsis yuav koj es ob kab nis nqov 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 mus de kiag ib teg tshuaj noj, cov nkaus yuav tuag li los koj twb piv tsis tau peb tus muam no ib qho me me kuav ne. Tus twg los koj twb piv tsis tau li, koj tseem mus khav hais tias yus ib tug neeg tshwj xeeb, ib tug neeg tseem ceeb, ib tug neeg zoo no. Ua yuav, yog koj zoo zoo ces koj tus hluas nraug ces khaws koj lawm niag maum nkais. Koj zoo zoo ces peb tus muam Zeb no tus txiv twb khaws koj, twb tsis rov qab mus khaws nws tus qub poj niam lawm, kuv hais tiag tiag na. Es ua ntej yuav hais no ces muab iav coj los tsom yus seb yus nyob rau qib twg. Muab iav coj los tsom yus seb yus puas tsim nyog los hais tej lus ntawd tso mam li hais na mog. Nyob tsam ces rov qab txaj txaj muag rau yus tej lus li. Yog ib tug maum nkais xyob txhiaj xwb los cav mus piv rau luag tej niam tsev ib tug rau tuag ntuj. Ua ntej koj yuav txeeb peb tus muam Zeb no tus txiv, koj saib koj lub ntsej muag koj los tsis tau na. Koj puas yuav tsim nyog hais tias yuav los yuav nws tus txiv hloov nws qhov chaw na? Kev zoo nkauj los tsis npaum, cwj pwm los tsis npaum ho ib tug niag chom ncauj ntsia koj ob tug kaus hniav koj xwb ces ntuj, noov twb tuag tas lawm nkauj ntxawm. Ces koj tav no tsis muaj lus cem tag lawm ces cem li no xwb na. Li qhov uas kuv twb muab tso rau peb sawv daws tau mloog qhov no na, mas nyob li ntawm tus nus Tsheej Muas nws kuj tau tawm tuaj hais ib co lus yog tias txawj mloog yeej tu siab kawg nkaus li. Vim qhov uas peb ua neej nyob es peb raug raug luag cem luag ntxub kuv tsis paub tias lwm leej lwm tus lauj, tab sis zoo ib yam li kuv na yom. Qhov uas koj raug luag cem luag ntxub luag saib tsis taus, es ib tug cem 10 tus cem 10 tus cem 100 tus cem ces twb vim yog peb lub neej poob qab ib kauj ruam, peb lub neej raws tsis cuag luag ces luag thiaj li cem cem. Tab sis koj yog ib tug neeg uas hais tias hais tsis tshua tau lus phem no los mas, ces txawm yog lawv cem cem ib txhia los koj tseem muaj cov ntsuab cov ze thiab tseem muaj ib txhia lawv qhia koj hais tias, Ub, koj puas tau tham lawv tus txiv, los yog koj puas tau ua li no li ub es lawv cem cem koj tas zog li. Ho yog koj lub ncauj me ntsis nrov tsawv thiab no ces lawv yuav tsis muaj leej twg qhuas koj hlo li. Ntiaj tog qaum pes txhua leej txhua tus lawv yuav hais tias peb yog tus phem tag nrho, tos ntiaj teb cem cem ntxub ntxub los twb vim yog peb tsis muaj ib qho dab tsi zoo es luag tej thiaj cem tag npaum. Ces peb kev ua neej nyob no mas muaj ib co neeg txawj ntse lawv txawj mloog lus ces lawv tuaj mloog peb cov lus feeb cai no los mas yom. Lawv tuaj mus mloog ho koj ib tug neeg uas koj hais lus koj paub kev paub cai hais lus tseem ceeb no ces lawv paub tias tus no tsim nyog tus hwm thiab yog tus uas luag tej lam iab liam ntxov xwb tsis muaj. Tab sis yog tus neeg uas lawv tsis txawj feeb no ces lawv thiaj feeb tsis tawm xwb os. Kuv kuj tsis paub tias lwm leej lwm tus, tab sis zoo li thaum kuv ua ib tug poj ntsuam nyob na yom, kuv ib tug poj ntsuam nyob rau ntawm uas kuv niam pog thiab kuv txiv yawg lawv, kuv yeej hais ncaj qha hais tias kev ua neej nyob mas peb nrhiav tsis dhau qhov luag yuav cem luag yuav thuam na. Kuv kuj tsis paub tias xyov zoo li cas, tab sis ua li hais uas yog cov neeg lawv nyob ze kuv thiab lawv paub kuv ces lawv yeej paub lawm hais tias yus yeej tsis tau lam yuav mus tham Hmoob ib tug txiv uas muaj muaj siab tag npaum ib yam li ntawd ces txawm lawv yuav cem npaum li cas, lawv yuav iab liam ntxeev ntxo npaum li cas los lawv kuj tuaj ntes tsis tau ua ib teg ib pawg. Lub sij hawm thaum ntawd peb kuj tseem ruam ruam nyob rau toj siab xwb, tsis muaj dab tsi mus, tsis muaj qhov twg mus na, peb nyob zos toj toj siab, peb nyob rau ciam teb xwb mas nyob zos toj toj siab, yeej tsis muaj leej twg uas yuav coj tau yus mus qhov twg li. Deev ces tsuas yog tuaj deev hauv tsev, yog lawv ntes, yog tias yus deev tiag tiag xwb ces ntshe yuav ib sij muab yus ntaus ib lwm, ib sij muab ntaus ib lwm, ntshe muab yus tua pov tseg lawm. Muaj ib co niam tsev mas lawv yeej hais lub nraim tias hnub twg yog lawv ntes tau no yom, lawv ntes tau lawv tus txiv thiab lawv tus pawg yuav muab tua pov tseg ib li. Tab sis yus kav hais rau lub ntuj hais tias yus tsis muaj hais siab li ntawd thiab, yeej muab hais rau peb ua cov niam cov txiv tias peb ua neej nyob no yus muab xav tias thaum yus tus txiv nrog yus nyob no yog es yus muaj muaj siab khib kawg nkaus na. Yus yeej tsis pub tsis kam yus tus txiv mus deev leej twg li, ces txawm yog yus tus txiv xiam lawm los yus tsis mus deev leej twg tus txiv, vim rau qhov yus tus txiv twb tsis yog lawv tua pov tseg na, nws tus txiv tias txoj hmoo yuav nyob txij ntawd nws pais lawm xwb ces peb yeej tsis rab tias yuav mus rhuav lawv lub neej na. Ces peb kev ua neej nyob no mas yog qhov koj txhaum lawm ces koj yuav tau nyoo, yog qhov tsis txhaum ces koj yuav tau ntawd thiab. Tab sis tiag tiag lawm ua li hais ua kuv ces kuv tsis tshua kam nrog leej twg sib cav sib ceg no los mas ho. Kuv muab hais rau kuv tej nus thiab kuv niam kuv txiv lawv hais tias muaj lwm leej lwm tus hais yus npaum ub npaum no los lawv hais tias Tsuav sim yog yus tsis tau ua li ntawd xwb ces luag hais luag es yus thiaj tau txais qhov zoo. Koj ib tug neeg heev heev tshaj plaws ces ntiaj teb lawv yuav tsis hwm koj no los mas yom. Ces kuv ua neej nyob no kuv yeej tsis tau nrog leej twg sib cav sib ceg ib los txij thaum kuv me nyuam yaus los txog niaj hnub no na. Yog tias nrog niam nrog txiv sib cav sib ceg mas muaj kawg thiab cov nus es thaum me me nrog cov nus cav ncauj mas muaj na. Tab sis yog kom koj mus nrog ib tug qhua tshoob nyob sab nraud tawm ncauj tawm lus sib cav sib ceg yeej swb los yog txeeb liaj txeeb teb los ua dab tsi mas kuv yeej tsis tau muaj tej ntawd ib zaug na. Yog leej twg xav paub txog los ho nug kuv tej txheeb tej ze, cov ntsuab ze uas nej, kuv ntseeg tias muaj ib co nej paub kuv zoo na yom. Mas kuv ua ib tug neeg nyob no mas kuv tsis tshua nyiam lawv hais kuv lub npe phem na, yog kuv hais luag tej mas kuv hais tau tab sis kuv tsis nyiam luag tej hais kuv pes tsawg ces kuv thiaj li tsis tshua nyiam mus hais luag phem phem heev thiab no, thiab kuv los twb hais tsis laib thiab no na. Ces nyob rau qhov no kuv kuj muab tham los ntsib rau kuv cov niam cov txiv thiab kuv tsoom phooj ywg li no xwb. Es peb tuaj rau saum huab cua ces peb muaj ib co tuaj mus hais lus zoo, ib co tuaj mus hais lus phem, ib co ces tuaj mus ua plaub ua ntug sib cav sib ceg, poob nyiaj poob txiaj zom zaws rau saum no thiab ces peb tuaj saum no lawm peb yuav tsum tau siab ntev. Ho yog peb hais lus rau saum huab cua lawm ces lawv yuav coj mus hais li cas los peb ho tau zam txim thiab no. Kuv los ntsib peb li no peb mam los sib ntsib dua nyob rau lwm zaus, sawv daws nyob zoo.